Kaya lo, minute 5 channel po. Si pi mai chari pon mai hem suke hai, lapen ilitum along nangchetongdun alohi sarpo aman pen kehai J I Kathar, IAS retired, Singlo, Kongchun abang kehai Sarkiri Rongphar, anparta Central Committee along songja po songja pi kedo-an, lapen LA Committee, CC Committee, PS Committee along kedo-an, songja po songja pi kedo-an, lapen anparta le Garo akhei pen nade do, lapen Siang akhei pen nade chetongdun do, lasi kadokave aphan le amu pi kachinghon akardom pajir-iklo, kardom. Si pini dak kachetong ilitum kadokave kachetong alon GP jot pen chetonglo, lapen Deopani a constituency mate homosti ta kehaiji angring eklang lo, athema pini Deopani Ingleng mate nangdunjui lo kedi. Dolang bolang di. Oh, dolang. Deopani Ingleng mate nangdunjui lo, lasi alangli si nangdunjui lo te Deopani ke kehai lo. Ling theklong si dolo. Oh, neli ethe pen nang than pon, than ponpo lasi bidut kokpo, lam thanji apor si lo pot. Lasi neli ethe vet kethan ponji alam ke lam ke don atum. Pirthe along ke kelong nangji ason, kemang ason do pulo tangte halaso ason amung, halaso kemang kesundetji aphan ke lake speed duk nangpo lake. Non along sai katiki apot si do apot si lapen neli pangbar dampo, neli kedamtang neli thanlo. An esan kechelongji aphan, an e-om kechelongji aphan laso a-an kelongji aphan pilo, sok ke-eji aphan hai bai nanglang. Hai bai det si, achili phu si, isi laso sok kethe keding chonghong nanglang, laso sok kethi chonghong nanglang, laso sok kangtang kemen chonghong nanglang, laso sok rot si mo hem chopon si, si thu si, asok te thu si, pareng thu si, mo tok thu si, ingrap thu si, tum thu si, pamen thu si, ansi johek si lasi cholongji. Lasi la an e-om kechelongji aphan nang ta lapu-an ajak keding lang. Lasi neli hem pen kepuji abang ke, ilitum akemang kechundetji aphan, Karbi Anglong arlo pen konamana aso atum amen ingthan nangji pu ilitum akemang thedung dolo, laso akemang kechunji aphan apor enchetlo pu ra nangtum ning arlo ki, ning kebi chibiri pusi nangtum athengno pini neli than tekang tung. Ilitum akemang chun nangji pulo tangte ining keding abang ke, kachonghong abang ke lake kenangsot lapen apor abang ke nangji. Lasi ilitum akemang chunvekji, laso ajak keding ahut nangtum ning kethe pen le nangtum thip pon pusi nangtum athengno choningri si neli than tekang tung, kardom.